Þetta er mjög fjölbreytt svið og dekkar sjálfsögðu allar tegundir véla, hvort sem er bílvélar eða færibönd í verksmiðum eða skipavélar, flugvélar eða hvað sem er. Ég vildi fá sem breiðastan grunn af því ég var ekki alveg búin að ákveða hvað ég vildi fara í og get síðan valið seinna hvað ég vill fara nákvæmlega honum í. Í náminu lagt áherslu á grunnfög verkfræðina, sem sagt stærðfræði og eðlisfræði. En svo byggt ofan á það með sérhæfðari námskeiðum eins og varma og varmaflutningsfræði, straumfræði, stýritækni. Mér finnst langskemmtilegast að leysa eðlisfræði og stærðfræði vandamál. Og sérstaklega eðlisfræðina og aflfræðina á bakvið þau. Og svo eru rafmagnsfræðin skemmtileg. Það er mjög skemmtilegt. Margt sem maður fær að gera hérna, alls konar hands-on tímar sem maður fer í, þar sem maður getur fara að gera eitthvað, nýta þessa fræði sem maður fær. Og það er mjög gaman að fengið að læra að smíða og gera eitthvað í höndunum sem við höfum verið að gera þó nokkuð af. Það sem að vélaverkfræði gengur líka út á er til dæmis það sem snýr að orkuverum, að framleiða rafmagn. Já, þetta er svolítið krefjandi. Það er svona, ef maður ætlar að standa sig vel, þá þarf maður að sinna þessu virkilega vel. Maður eru oft að framhættir, en það er bara það sem er líka skemmtilegt við þetta. Fá smá áskorun. Í BS-náminu fór ég í samt áfóki sem heitir Hönnun X og þar fengum við það verkefni að búa til eldflaug. Og við fengum náttúrulega aðstoð frá kennurum, en við þurftum að leita rosa mikið á netinu sjálf og reyna að fræða okkur rosa mikið sjálf hvernig átt að gera þetta. Gera teikningar, smíða, láta eitthvað verða veruleika og prufa það. Það er náttúrulega æði að sjá loksins eitthvað sem maður hefur haft í hausnum verða að veruleika. Að hafa áhugann á starffræðinni og eðlisfræðinni, það er svona held ég grunnurinn sem tengir þetta fólk saman sem læri vélarfræði. Það er alltaf nóg að gerast í félagslífinu, það er fullt af viðburðum, það eru vikulegar vísindaferðir. Mjög flott fyrirtæki, það sem tekið vel á móti okkur og maður getur byggt upp þetta tengslanet sem maður er að reyna að vinna með fram skólanum. Ástæðan fyrir því að ég valdi verkfræði við höfuð á sínum tíma var að þessi hagnýting á raunvísindum finnst mér vera mjög spennandi og áhugaverð. Og síðan leitist ég yfir í orkuverkfræði og það er alltaf mjög stór áskorun sem að við stöndum frammi fyrir í dag er að afla orku á sem bestan hátt.